Eki çeşme yarıldı, Qaynana maña darıldı, Darılsa da darılsın, Oğlu kelip sarılsın da. Айшена Сурлаева любит петь. Она помнит много народных песен, которые слышала от брата, и часто поет их семье. Айше Ханым родилась в 1936 году в селе Шелен под Судаком. Родное село она вспоминает с особой теплотой. Şelende er kes mal baqa edi, yüzüm çoq, toqmaq bağ dey ediler, anda quyu bar edi, su ala ediler. Şelen 164 qoranta oldı. Eki qatlı evimiz bar edi bizim, polen bar edi de, su aqa edi dağlardan. Есть в этих детских воспоминаниях и горькие моменты. 21 senesi çarıqlarnıñ tasmalarını aşar ekenler. O qadar açlıqta acı otlar bar eken, onı aşar eken halqlar. E, anam aytı, biz qandan bilecekmiz. Nemse maşinalarına faykası ilişiy de 50 metr sürekley. A burası qap-qara edi, men bilem anam, babam. Yaş öldi, 45 yaşına öldi. Yedi bala qaldıq biz. В 1944 году семеро детей лишились и родного дома. Quransız aldı bir, de köterdi soldat. Ekinci Quran aldı adam, Urala. Urala hadim oquy edi da. Bir Azize qardaşımız bar edi, Alla rahmet eylesin. O yürmey edi, laf etmey edi, kambur edi. Onı anam bile omuzına qoyıp Urala ketirdik, Urala. Bir şey bermediler. Ekinci kere qaytmaycan. Yeşil maşinalarnen qoyıp bizi Kefege ketirdiler, andan da mal taşığan poyezdlara minip bir ay degende Urala ketirdiler. Açlıq ne körmedik biz, ey. Семья попала в город Красновишерск на Урале, где семью поселили в деревянный барак. Несмотря на суровые условия, депортированные крымские татары делали все, чтобы выжить. Ekinci qatta bir köze altı can oturıyordıq, bir közege. Cilek, брусника, голубика, черника, er şey bar edi. Грибы, шишки. Ural güzel edi вообще, ama 9 ay qışta. A bile tükürsen уже buz olıp tüşe edi. Черника, голубика yığa edik. Anam satıp onı 200 gramm ötmek al edik. Bir ocamız bar edi da, Ali oca, rusça da bilmeyik da, burun нос dedi. Öyle öyle ögrendik rusça. Унизительно было каждый месяц отмечаться в комендатуре как преступникам, вспоминает Айше Ханым. Вскоре они с семьей переехали в Узбекистан, в город Бекабад, к родственникам. Здесь Айшена Сурлаева жила недолго. В 60-е она перебралась в город Абинск в Краснодарском крае, где прожила много лет. Men altı sınıf bitirdim. Soñ кочегар, кочегар nesine 4 ay oqudım. 4 ay кочегаром была. Güzel edi işim, seve edim evin yanına yedi котёл bir özüm. Eki canı kerek, men bir özüm işley edim, bir özüm. В 2009 году Айше Ханым вернулась в Крым, поселилась в Акмесджите. Бывает она и в родном Шелене, где до сих пор стоит ее дом. E, Qırımda, bizim Vetanda, bizim Vetan. Ah Vetan, ah Vetan. Hepsini kördük, hepsine dayandıq. Şükür Allağa, şükür. Herkese baqan bir qısmet bar. Toylar çoq olsun. Papiros yana yana, yerge düşse horlana. Men giderim, sen qalırsıñ ay gülüm. Artımdan yana yana.